Anda selamat berwisata di Taman Hewan Pematang Siantar. Terima kasih atas kerja sama Anda untuk tidak membuang sampah di area kandang Taman Hewan Pematang Siantar dan membuangnya di tempat sampah yang telah kami sediakan. Dengan Anda menjaga kebersihan di area kami, Anda telah ikut andil secara aktif menjaga kesehatan serta kelestarian satwa di Taman Hewan Pematang Siantar. Pegang Kami menghimbau pada para pengunjung sekali aja pada satwa nggak apa-apa loh. waktu dan tempat feeding yang telah kami sediakan. Pegang Dan kami juga melarang Anda untuk Pegang, tidak menyalakan rokok di baik area dia. kandang kami. Mari